Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг уыд. Мах фыццаджыдӕр тыхсын кӕны хъӕуы сӕргӕ змӕлӕм, фыдӕбон кӕнӕм, уӕнӕм нӕй зӕххы уавӕрты. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ рахастой Битарты Вячеславы размӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлд Алагиры цӕрджытимӕ. Плиты Исӕйы ном та ӕрымысыдысты Мӕскуыйы. Йӕ мемориалон фӕйнӕг ын кадджын уавӕры радтой горӕт Калач-на-Донуйӕн. Ацы акцийы мах цыдыстӕм хъӕутӕм ӕмӕ ӕххуыс кодтам дохтыртӕм адӕмы ӕнӕниздзинады. Акцитӕ ӕмӕ мадзӕлттӕй цух не ййӕфтам. Бархионтӕ азӕн нӕ республикӕйы скодтой хатдзӕгтӕ. Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ, ныр та бабӕрӕг кодта Алагиры район. Культурӕйы бынӕттон галуаны ӕрӕмбырд сты Црау, Ход ӕмӕ Рамоновы хъӕуы цӕрджытӕ. Адӕм цы фарстатимӕ ӕрхатыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ, уыдон уыдысты алыхуызон ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Райдай нуазыны доны хӕрзхъӕддзинадӕй ӕмӕ куысты бынӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕй фӕуы. Ӕмбырды уыдис нӕ уацхӕссӕг дӕр. Нуазыны дон Алагиры бынтон сыгъдӕг нӕу, уый тыххӕй районы цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой. Уыцы фарста радтой Битарты Вячеславмӕ дӕр. Адӕмы фӕнды зонын, дон кърантӕй дасӕй нуазӕн кӕд уыдзӕн, уый. Когда в Воронеже засыпала и видела во сне чистую воду, потому что в Воронеже, когда наливаешь стакан воды, и там остается внизу осадок, и мне снилась чистая вода, я мечтала сюда вернуться, я не хотела, чтобы моим кошмаром стала такая же вода здесь дома. Сыгъдӕг донӕй пайда кӕнын фӕнды Ходы хъӕуы цӕрджыты дӕр. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ нызгӕ сты мӕры аскъуынынц, хъӕу сӕ баивын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыцы хъуыддагыл бакусынӕй. Ныхас ныхасы фӕдыл ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕ рады слӕууыдысты ахсджиаг фарст раттынмӕ. Здани ис, конд у, фӕлӕ дзы кусӕг нӕй. Ӕмӕ адӕм адӕм сты. Цы бон цы цӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Тем более уым быдырты дӕр фӕкусынц. ӕмӕ там техникӕ мал ис ӕрцӕуы, ӕмӕ нӕ медсестра хъӕугӕ кӕны. Цӕрджытӕ разы не сты Алагиры экологон уавӕрӕй. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, уынгты быронӕй ацӕуӕн кӕй нӕй, уымӕй. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ, уынгты ӕмӕ кӕртыты сыгъдӕгдзинадмӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг кӕсой. Мӕ дӕ фарсмӕ дӕ сыхаг йӕ бырӕттӕ куы разыввытт кӕныны, уӕд ын хъуамӕ ды уайдзӕф бакӕнай. Цӕмӕ сӕ калыс? Ай махӕн нӕ иумӕйаг ед у, уынг. Ме ма калут, зӕгъгӕ. Арсенимӕ раздӕр засхӕццӕ сыгъдӕг кӕнӕм, ома мӕнӕ брӕттӕ. Дарддӕр та, дарддӕр та иумӕ. Црауы та ӕрӕджы байгом кодтой ног хид. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ сӕ цин бирӕ нӕ ахаста. Хид кӕд ӕркӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Донӕн ӕй рацӕвӕн у хъӕумӕ. Именно мӕнӕ Гӕззаты хъӕу кӕм и, уыцырдӕм. Мӕ хёсы дон иу ивылд куы ракӕна, уӕд нӕ хъӕн хъӕу дӕр аласдзӕн. Мӕ хёмӕн кӕд гӕнӕн исты ис, уӕд нын йом дамбӕтӕ сывӕрӕд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг уыцы фарста бабар кодта бӕрнон кусджытӕн. Этот вопрос не первый раз поднимается, поэтому вы разберитесь с этим. Уӕлдай ӕргом Битарты Вячеслав аздӕхта хъӕууон хӕдзарады кусджытӕм. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ алы фермерӕн нӕй. Рамоновы цӕрӕг Кокойты Хох сӕ иу. Фӕнды йӕ стурвосы куыст кӕнын, фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ авналӕнтӕ къуындӕг сты. Фосдарӕг адӕм стӕм, ӕмӕ сӕ кӕдӕм ракӕнӕм ӕмӕ сӕ кӕм дарӕм, уыцы фадӕттӕ абон махӕн нӕй. Нӕ алыварс уыди пастбищӕтӕ, ӕмӕ уыдысты 160 гектары бӕрц. Абон нӕм дзы иу гектар дӕр нӕй. Битарты Вячеслав уыцы хъуыддаг йӕхимӕ райста, адӕмӕн ныфс бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Камаст зӕххытӕ 3000 гектары кӕмӕй Камаст зӕххытӕ. Ӕнӕртӕккӕ ӕмбырд куы фӕуа, ма иумӕ бацу ма ныхас кӕныс. Алагиры районы цӕрджытӕ ахсджиаг фарстатӕй уӕлдай республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн арфӕтӕ дӕр ракодтой. Хочу вам сказать огромное спасибо за национальное телевидение, потому что сегодня, когда я в руки беру пульт управления, мне бывает не стыдно, потому что среди каналов других есть Осетия и Ирыстон. Большое вам Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг дзуапп радта фӕндзай фарст ӕмӕ курдиатӕн. Ныр сӕм кӕсдзысты сӕрмагондӕй. Фембӕлд ахаста ӕртӕ сахаты. Ахӕм фембӕлдтытӕ дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты. Брытъиаты Феликс, Гогаты Марат, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы Суворовы номыл училищӕтыл сӕххӕст 75 азы. Кусын райдыдтой 1943 азы нудӕсӕм декабры. Юбилейы фӕдыл кадджын мадзал сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон училищӕйы уыдис цымыдисаг концерт. Ӕрбахуыдтой йӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты ӕмӕ училищӕйы ахуыргӕнинӕгты сӕ ныййарджытимӕ. Мадзалмӕ чи рбацыд, уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Училищӕйы ахуыргӕнджытӕй разы у, бирӕ азты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты кӕй хъомыл кӕнынц, уый фӕдыл. И что самое главное, что показали эти годы, в стенах училища формируется сознание, мировоззрение, необходимое для воспитания именно настоящих патриотов, людей с государственным мышлением, людей, способных в самые трудные времена на самых сложных участках брать на себя ответственность по принятию решений в интересах нашего общества и государства. Кадджын мадзалы фӕстӕ лӕппуты схорзӕхджын кодтой, ахуыры хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй ӕвдисынц, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ училищӕйы ис 226 лӕппуйы. Ам ахуыр кӕнынц фӕндзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг. Уӕвгӕ та училище йӕ равзӕрды бонӕй фӕстӕмӕ рауагъта 725 лӕппуйы. Абон хӕст кӕны ӕвдай фондз нӕ училищӕн. Мӕ махӕн у тынг стыр бон, уый тыххӕй ӕмӕ махӕн ацы училище бирӕ цыдӕртӕ радта. Ом мах ахуыр кӕнӕм, сӕрӕм. Мӕ хъуамӕ зӕгъон, что ам тынг хорз ахуыр кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны абон сарӕзтой республикӕйы муниципалон скондты советы ацы азы фӕстаг ӕмбырд. Ныхас дзы кодтой ӕвзарӕн къамисты ӕмӕ бынӕттон администрацитимӕ ӕмгуыстады фарстатыл. Сӕрмагонд ӕргом аздӕхтой республикӕйы районты муниципалон организациты хӕсты фарстамӕ. Цӕгат Кавказ Энерго-йы корпоративон разамонӕджы уынаффӕгӕнӕг Гоцойты Светланӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы дебиторон хӕс организацийы раз у дыууӕ миллиарды ӕмӕ 600 милуан сомы, кредиторон та цыппар миллиард. Уыимӕ хӕс чи дары, уыдонӕй ӕмбӕлгӕ фиддонтӕ ӕвзӕр домынц. Фембӕлды ма архайдта Цӕгат Ирыстоны мыхуыры хъуыддӕгты ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, районты газет фылдӕр уадздзысты, амалхъом адӕм та хъӕугӕ ӕххуыс бакӕндзысты ацы хъуыддагӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, муниципалон организациты сӕргълӕуджыты ӕмбырд цӕуы алыхуызон районты. Газет абон мӕнӕ фӕрсынц, ома, дам, газеттӕм ма цӕмӕн хъӕуы? Газет хъӕуы абон дӕр ӕмӕ райсом дӕр хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕркӕсӕм нӕ районы газет дӕр куы райсы, зӕгъӕм, адӕймаг уӕд ӕркӕсы, ӕмӕ цы дзы ныффыстой, ӕмӕ нӕ районы цы хабӕрттӕ ӕрцыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы кӕм йӕ сыхаджы, кӕм йӕхионы фендзӕн, ӕмӕ сын ӕхсызгон вӕййы, ӕмӕ газеттӕ хъуамӕ рафыссой Ирыстоны адӕм сӕ районы газеттӕ дӕр, стӕй республикӕйы газеттӕ дӕр, Рӕстдзинад дӕр, Северная Осетия дӕр, Слово дӕр, ӕмӕ сӕ хъуамӕ рафыссой, ӕмӕ сын районы хицауад та хъуамӕ баххуыс кӕна адӕмӕн. Горӕт Калач-на-Донуйы минӕвӕрттӕн балӕвар кодтой Плиты Иссӕйы номыл конд мемориалон фӕйнӕг. Кадджын мадзал уыд Уӕрӕсейы президенты цур республикӕйы минӕварады. Плиты Иссӕ уыдис ӕфсӕддон намысы ном чи хӕссы, уыцы Калач-на-Донуйы кадджын цӕрӕг. Мадзал сбастой нӕ номдзыд ӕмзӕххоны райгуырды боныл, 115 азы кӕй сӕххӕст уыдзӕн, уыимӕ. Фембӕлды архайдтой Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис ӕмӕ федералон службӕйы инӕлар Евгений Мохов. Мадзалмӕ ма ӕрбахуыдтой Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады уӕнг ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Бӕрӕгъуынты Тамерланы. Ӕмбырды бахастой фондӕн фӕндон Волгограды уынгтӕ ӕмӕ скъолатӕн цӕгатирыстойнаг хъӕбатырты нӕмттӕ раттыны тыххӕй. Уыцы хъуыддагыл нырма хъӕудзӕн бакусын. Уымӕй уӕлдай ӕрныхас кодтой фӕсивӕды патриотон хъомыладмӕ фылдӕр ӕргом здахыныл. Исполняется уже 310 лет. Он значит, развивался как казачья станица, потом торговый хутор. Вот. Но прославился он в годы войны, Великой Отечественной войны. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн лекци бакаст Дэвид Эрбен горӕт Толидойӕ. Уый у америкаг университеттӕй иуы профессор. Нӕ республикӕмӕ ссыд Таганроджы уӕлдӕр ахуырады минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды сӕйраг хъуыды Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, стӕй националон ӕмӕ ӕппӕтдунеон минӕвӕртты ӕмгуыстад. Таганроджы институттӕй уазджытӕ радзырдтой, дунейы ӕппӕт бӕстӕтӕй профессортимӕ кусын хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ хъуыддаг кӕй у, уый. Дэвид Эрбен бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы бирӕ горӕттӕ, америкаг литературӕйы курсытӕ кӕсы. Абон ӕм хъуыстой фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты студенттӕ. Делегациты минӕвӕрттӕ радзырдтой нӕ республикӕйы паддзахадон университетимӕ ӕмгуыстады фидӕны тыххӕй. Студенттӕ архайынц алыгъуызон программӕты, ацӕуынц кӕрӕдзи бӕстӕтӕм ахуыр кӕнынмӕ. Фӕсивӕдӕн ӕнцондӕр уыдзӕн программӕйы архайын, сӕ курдиат паддзахадон агентадмӕ куы бадӕттой, уӕд. Афтӕмӕй сын уым ӕххуыс кӕндзысты ӕхцайӕ, уӕдӕ сӕм цы фарстатӕ сӕвзӕры, уыдонӕн дӕр-иу райсдзысты бӕлвырд дзуаппытӕ. Цӕгат Ирыстоны куыстуӕттӕ адӕмӕй цы хӕс дарынц, уый фӕкъаддӕр. Афӕдзы райдианӕй йӕ бӕрц кусджыты раз уыд 132 милуан сомы. Прокуратурӕйы куысты фӕрцы фӕкъаддӕр фӕндзай аст милуан онг. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы прокуратурӕйы форумы. Дзырдтой дзы адӕмы бартӕ хъахъхъӕныны ахсджиаг фарстатыл. Ӕмбырды архайдтой республикӕйы сӕйраг прокурор Владимир Векшин, республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег, республикӕйы министрадты ӕмӕ прокуратурӕйы кусджытӕ. Ныхас кодтой адӕмы бартӕ бахъахъхъӕныны фарстатыл. Кусджытӕн мызд куыд фидынц, зӕгъӕм, уый тыххӕй. Ис, зыд чи кӕны, ахӕм амалхъом адӕм ӕмӕ йӕ кусджытӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ чи нӕ фиды. Уыдоны хъӕуы ӕфхӕрын. Ӕмбырды ма архайдтой профилон факультетты студенттӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕн сын уыд фадат фӕрстытӕ раттынӕн. Республикӕйы парламенты та ныхас кодтой сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл информацион тыгъдады. Ӕмбырды архайдтой парламенты комитеты уӕнгтӕ, прокуратурӕйы минӕвӕрттӕ, бӕрнон кусӕндӕтты, ахуырады министрад ӕмӕ фӕсивӕдон парламентӕй ӕрбацӕуджытӕ. Бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Интернет кӕд нӕ царды стыр бынат ахсы ӕмӕ нын нӕ къух арӕх ацаразы, уӕддӕр, хъыгагӕн, зиан дӕр афтӕ хӕссы. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн, хорз ӕмӕ ӕвзӕр раиртасын сӕ бон кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ. Бӕрнон кусӕндӕттӕ ӕмӕ министрады минӕвӕрттӕ архайынц скъолатӕ, стӕй ахуыргӕнӕндӕтты сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ уыцы фарстатыл арӕхдӕр ныхас кӕныныл. Уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц иумӕйаг программӕ саразын, интернеты цы ӕвзӕр фӕзындтӕ ис, уыдонӕй сывӕллӕтты бахизынӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ сывӕллӕтты информацион ӕдасдзинад Уӕрӕсейы паддзахадон политикӕйы сӕйрагдӕр фарстатӕй иу кӕй у. Абон сывӕллӕтты аивады галуаны уыд ӕрыгон бархионты форум. Архайдта дзы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы бархионты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон змӕлд Волонтеры медики регионалон хайад. Уӕдӕ Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды регионалон хайады бархионтӕ дӕр фӕстейы нӕ баззадысты. Афӕдзы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дзы йӕхи хорзӕй чи равдыста, уыдоны форумы ӕрхъуыды кодтой. Куыд ӕмӕ цы хуызы, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Хъуысаты Мӕдинӕ. Байхъусӕм ма йӕм. Маликъиты Ибрагим ахуыр кӕны медицинон академийы ӕхсӕзӕм курсы. Фӕархайы алыхуызон акциты. Зӕгъӕм, СПИД-ӕй рынчын чи у, уыдонӕн саразы алыхуызон мадзӕлттӕ. Хъӕутӕм ацӕуы ӕмӕ дохтырты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бархионы куыстӕй разы у. Зӕрдиагӕй дзы кӕй фыдӕбон кӕны, уый тыххӕй йӕ абон кадджын уавӕр схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттӕй. Ацы акцийы мах цыдыстӕм хъӕутӕм ӕмӕ ӕххуыс кодтам дохтыртӕм адӕмы ӕнӕниздзинады. Абон мын балӕвар кодтой ацы грамотӕ, уымӕн ӕмӕ ӕз цыдтӕн ацы акциимӕ алы къуыри дӕр ног хъӕумӕ. Форумы архайдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы бархионты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон змӕлд «Волонтеры-медики» ӕмӕ Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды регионалон хайад. Хуыздӕр активистты куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Афӕдзы дӕргъы йӕхи хуыздӕр чи равдыста ӕмӕ алыхуызон акцитӕ чи арӕзта, уыдоны саккаг кодтой сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Ацы азы активисттӕн радтой бархион ахӕм паспорттӕ. Фыст дзы цӕудзысты, йӕ хицау цы мадзӕлтты архайдта, уыдон иууылдӕр. Гӕххӕтт ӕрыгӕттӕн ӕххуыс уыдзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм цӕугӕйӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Хъазбег. Ӕрыгон бархионтӕн ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Куыд хъуыды кӕны, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр хъӕуы аразын. Мӕнӕн ӕхсызгон у, нӕ фӕсивӕд ахӕм фӕлтӕрдджын кӕй сты, уый. Сӕхиуыл кусынц, архайынц алыгъуызон акциты. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ сӕ куыст сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй фидӕны сӕ къухы ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ бафта. Ахӕм мадзал Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой фыццаг хатт. Чи йыл бакуыста, уыдон зӕрдиагӕй сӕмбӕлыдысты нӕ республикӕмӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын тынг ӕхсызгон у, Ирыстоны ахӕм фӕлтӕрдджын фӕсивӕд кӕй и, уый. Мах арӕх фархъӕм ахӕм мадзалтӕ, ӕнӕниздзинад цард кӕмӕн у, зӕгъӕм, СПИД-ӕй рынчын чи у, уыдон ныхмӕ акцитӕ саразӕм. Ӕз волонтер дӕн дыууӕ ӕртындӕсӕм азӕй. Ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕн ацы азы хуыздӕр волонтер чи бакуыста, уыцы волонтертӕн кӕд гӕххӕттӕ ратдзыстӕм. Бархионты азы хатдзӕгтӕй нӕ республикӕйы разыйӕ баззадысты. Уый сын сӕ къухтӕ райхӕлдта ӕмӕ фидӕнмӕ нысӕнттӕ кӕныныл фесты. Сӕ хъомыс афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕй фылдӕр кӕны, уый пайда у. Хъуысаты Мӕдинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Амалхъомдзинад раст ӕмӕ пайдаджын кӕд вӕййы, цӕмӕй райдайын хъӕуы? Ацы фарстатыл ӕрныхас кодтой абон конференцийы «Бизнес-стендап», зӕгъгӕ. Ацы проект ног у, Дзӕуджыхъӕуы йӕ фыццаг хатт сарӕзтой. Мадзалы архайдтой федералон эксперттӕ, се хсӕн Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы регионты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды ӕркастысты ӕхсӕз ӕрмӕгмӕ. Зӕгъӕм, кусджыты раст куыд равзарын хъӕуы, интернеты тыгъдады давналӕнты тыххӕй хъусынгӕнинаг куыд апарахат кӕнын хъӕуы, амалхъом адӕмы бартӕ куыд ис бахъахъхъӕнӕн ӕмӕ ӕндӕртӕ. Спикертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм конференцитӕ ахсджиаг сты. Сӕ сӕйраг нысан – амалхъом адӕмы сӕ куысты райрӕзтыл раст архайын сахуыр кӕнын. Тренингмӕ ӕрбацӕуджыты хсӕн уыдысты куыстуӕтты разамонджытӕ, амалхъом адӕм ӕмӕ бизнесы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдон. Ахӕм фембӕлдтытӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Ӕз байгом кодтон Ирыстоны ресторан, кӕцыйыл ӕрмӕцӕуы гыццыл ӕзтӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй абоны мероприятие мӕхицӕн исты хорздзинад, пайдаджын информаци райсон, уый тыххӕй. Республикӕйы скъолаты ахуырадон фарстатыл ӕрдзырдтой ӕппӕтдунеон наукон-практикон конференцийы. Сарӕзтой йӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукон чиныгдоны. Ӕмбырды сӕйраг хъуыды – иумӕйаг ӕмгуыстад, ахуырады хӕрзхъӕддзинад, зондамонджыты фӕлтӕрддзинадыл бакусын. Мадзалы архайдтой ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, скъолаты разамонджытӕ ӕмӕ психологтӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ, уымӕй уӕлдай ма дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Конференцимӕ ма сӕмбӕлдысты Абхази, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Мӕскуыйӕ уазджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы конференци тынг хорз уыдзӕн ӕмӕ ратдзӕн хорз ног, ног тых ратдзӕн адӕмӕн, ног зонд ратдзӕн, ног методикӕтӕ, ног цы хъӕуы ӕртӕккӕ скъолаты ӕмӕ ног ахуыргӕнджыты куыд кусын хъӕуы, уыдон, уыдон радзурдзыстӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕн байамондзыстӕм, куыд хуыздӕр у, уый. Республикӕйы фондз уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕппӕты цыргъзонддӕр ӕмӕ ӕрхъуыдыджындӕр студенттӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой хъазты. Мадзал арӕзт ӕрцыд Хӕххон паддзахадон аграрон университеты культурӕйы галуаны. Хъазт сарӕзтой ахуыргӕнӕндоны 100 азы кадӕн. Фембӕлд рауад цымыдисаг ӕмӕ хъӕлдзӕг. Фӕсивӕд ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кодтой хъазӕн хуызы. Фыццаг бынат дзы бацахста Хӕххон паддзахадон аграрон университеты къорд. Уый руаджы дарддӕр архайдзӕн хъазты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны. Сараздзысты йӕ иннӕ аз Сочийы. Мадзал ӕрхъуыдыгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъазт фидар кӕны хӕлардзинад студентты хсӕн. Ачивон мы хъӕбӕр хуарз мероприятие альянс дӕр ӕй фӕккӕнӕн. Нӕ студенттӕ зӕрдиагӕй фӕццӕунцӕ ма сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, мах кустбӕл уой туххӕй, цӕмӕй гъӕунги ма хӕтонцӕ сувӕллӕнттӕ, ма фулдӕр сӕ фулдӕр сӕ ахур кӕнун ӕма сӕхе куд ӕвдесонцӕ хуарзджийнӕдти, кӕрӕдзебӕл хуӕст куд цӕуонцӕ, кӕрӕдземӕ куд агъаз кӕнонцӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Столф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!